Ndabahaye yambo mwese abanywanyi, abakunzi mudukurikirana muherereye ngaha mu gihugu cacu Burundi, muri mu ntara za ruguru, muri Cibitoke, Bubanza, Kayanza, Ngozi, Kirundo, muri ngaho mu bumanuko, Makamba, Rumonge, Bubanza, Muramvya, Rumonge, muri ngaho mu Cankuzo, Bururi, Mwaro, muri mu Kirundo, muri ngaho mu ntara ya Mwaro, Bururi, abari ngaha muri Bujumbura Rirare, Bujumbura Meri, Igitega ku mugwa mukuru wa politike, mwese mwese ndabahaye yambu. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi, reka tuyatangurire mu gisata c'umutekano. Abantu barabandanya kuhonywa, abantu barabandanya kugandagurwa imihingo itandukanye ngaha mu gihugu cacu Burundi, kandi abo bariko baragenda bagandagurwa bariko baricwa cane cane n'ubutegetsi bwa Gitega. Amatora, imyiyamamazo igiye kuba ngaha mu gihugu cacu Burundi biraboneka ko ariyo iriko irakwega ubwicanyi buriko burasongera isibe mu kibazo c'umutekano gisanzwe canke cahora kiba ngaha mu gihugu cacu Burundi. Abariko barabura ababo bariko baratabaza, abariko bapfusha basanga ababo baguye mu mabarabara bagatorwa ibiziga, abandi canke bamwe bamwe bakicwa ibiziga vyabo ntibihave bitahurika ngo bimenyekane ari ivya bande, bariko abanyagihugu baridoga, baridodomba bivanye. Abanyagihugu bakaba babona ko ari ingorane zikomakomeye cane zishobora gushikira abarundi muri kino gihe, gupfusha abantu babo babatakaza kandi biboneka ko ata makosha bafise, ata vyaha bafise, cane cane abariko baragenda bafatwa bakicwa n'abo mu mugambwe CNL Inyankamugayo bayoboka Agathon Rwasa, nibo bariko baricwa. Agathon Rwasa yaraciye ashikiriza ijambo abo banyagihugu abasaba ko bagomba kwigengesera kugira ngo batazohava bagwa mu mporero za CNDD FDD, biboneka ko iriko irayoragura ikanafata abanyagihugu cane cane abakurikiye Agathon Rwasa, ko aribo bashobora kuhahurira n'ingorane. Yarababwiye ko badashobora kwihenda ngo bazoje mu migumuko, ivyo vyose Agathon Rwasa yaraciye abibabuza. Tuvuye kuri iyi nkuru y'abantu bariko baricwa, reka tuje ku biriko biravugwa. CNDH nayo yararonse uyitwara mu gihe uwarasanzwe yitwara yataye akomoka agahunga bivanye n'ubutegetsi bubi, ubutegetsi bwa CNDD FDD, biboneka ko nyine bariko barica abantu, bariko barapfunga abantu, yoja kugira ivyo ashikirije ubutegetsi bukamwamirira kure bukamwirukana. Nawe ngo vyaboneka ko yagomba kugirirwa nabi, yagomba kwicwa, ariko yaraciye akuramwo aye arataromoka arahunga, ahungira mu makungu. Muri kino gihe ubu rero ikaba yaronse uwuyitwara, Monsieur canke Mr Nyaboho, ubu niwe ariko aratwara iyi CNDH. Benshi rero babona ko n'ubundi abashigwa ko hari igihe baba bagenwe n'umugambwe uri ku butegetsi, umugambwe wa CNDD FDD, arizo mvo baba bipfuza ko uwo bashizeko bamukoreramwo canke bamutegeka ivyo agomba gukora vyose. Benshi babona ko ivyo bikwiye guhagarara ngaha mu gihugu c'Uburundi, bakubaka Uburundi bwa bose, Uburundi buhurikiwemwo n'abanyagihugu bose bibonamwo, ata mwana atawandya wangura, ata mwana ata kinono. Ivyo ni ibisabwa n'abanyagihugu batandukanye ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Tuvuye kuri iyi nkuru, reka dusimbire gatoyi mu ntara ya Cibitoke. Abanyagihugu batuye muri iyo ntara bakaba babandanya kuvuga basemerera ko ibijanye n'amata vyazimvye. Rero ngo si amata gusa, abanyagihugu baravuga ko n'ibijanye n'inyama navyo vyazimvye inyuma yaho hasohotse itegeko ryo kugaburira amatungo canke ibitungwa mu biraro, mu ruhongore, nk'uko bivugwa. Abavuga ko rero inyama n'amata vyazimvye ngo nuko bitakiboneka, ata muntu agishobora kwihereza ayo mata, atagishobora kwihereza izo nyama, bivanye n'uko inka kuzigaburira mu mpongore vyatumye ubworozi ngaho muri iyo ntara ya Cibitoke buca busubira inyuma. Abari bafise inka baragurishije, izindi barabaga, bica bitera ko hari haboneka hibonekeza nyine ikena ry'ibitungwa, cane cane ivyo mu bworozi bw'inka. Rero muri kino gihe biraboneka ko ari ingorane zikomakomeye cane, ingorane ziriko zirashikira Uburundi muri kino gihe. Si mu ntara ya Cibitoke gusa, kuko biraboneka ko no mu zindi ntara ico kinyobwa c'amata hari henshi gikenye. Mu ntara ya Kirundo, ni mu buraruko bw'igihugu cacu c'Uburundi, amakomine agera kuri ane agize iyo ntara ya Kirundo ngo hariko harakorana ikarashishi ikorwa n'imbonerakure z'umugambwe CNDD FDD. Bakaba basaba ko izo mbonerakure zigira ikarashishi ngo vyohagarara, kandi ko barekurira indi migambwe nayo igatunganya ibikorwa vyayo ukuri kwamye, kuko umugambwe CNDD FDD ari wo urekurirwa gutunganya ibikorwa vyawo mu gihugu hose, nyamara iyindi migambwe itarekurirwa gutunganya ibikorwa vyayo. Imbonerakure ziratunganya ikarashishi, amakomine ashika kuri ane agize iyo ntara bagahurira hamwe bagakora ikarashishi, ngo kandi iyo karashishi bakaba bategeka abanyagihugu kwitabira kuja muri ivyo bikorwa vy'umugambwe CNDD FDD, kandi ngo bikaboneka ko batwarayo n'abatari abo mu mugambwe wa CNDD FDD bakabategeka kuja muri ivyo bikorwa. Rero bakaba basaba ko ivyo vyohagarara, hakaza hajayo uwufise umwanya canke uwushaka kuja muri ivyo bikorwa vya CNDD FDD. Ni ingorane zikomakomeye cane ziriko zirashikira igihugu cacu c'Uburundi ngaha muri kino gihe. Rero bakaba babona ko bigomba guhagarara, ubutegetsi bwa CNDD FDD bugahindura ingendo. Benshi bariyamiriza ibikorwa vy'umugambwe wa CNDD FDD, kuko biboneka nk'aho batanguye imyiyamamazo mu gihe kwiyamamaza bitari vyotangura, bitari vyarekurirwa n'amategeko ngaha mu gihugu c'Uburundi. CNDD FDD yo yaratanguye kwiyamamaza, iratunganya ibikorwa bigiye bitandukanye bihuza abagumyabanga b'uyo mugambwe. Colonel Reveriyano Ndikuriyo, uyu niwe awuramutswa muri kino gihe. Bamwe bamwe kandi ngo baravuga ko kuva yatanguye gusubira kugenda azunguruka irya nino mu ntara zigiye zitandukanye, ngo vyoba ari hafi gukurwa mu mabanga y'uyu mugambwe CNDD FDD, nk'uko vyari bigiye kugenda, ariko bagaca bamuha ishano. Iryo shano yahawe rikaba ariryo ryatumye kumukura muri ico kibanza bica bihagarara. Hakaba hariko harategekanwa ko uwitwa Leonidas ariwe ashobora kuzoja muri ico kibanza ca Colonel Reveriyano Ndikuriyo. Amakuru yacu reka tube tuyahagarikiye ngaha, tuje kubatohoreza ayandi ariko aravugwa ngaha mu gihugu c'Uburundi. Kugira ngo aze akugerako yose, wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke se wowe ukoresha ururimi rw'ikinyamazuru ugafyonda s'abonner, hama ugaca uja ngaha iburyo ugafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bikazoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa. Amakuru yacu nakagaruka, nagahwane, ndabikebanuye.